N saɣibu ŋɔ yaa Dagbaŋ a nyɛ ti bi nyɛ samli nyini n-nyɛ samli maa man bi nyɛ samli di zuɣu di lan yɛli li. Mani n-nyɛ samli wula? A ka wula man bi nyɛ samli domin a gba lihirimi din chaɣ n yɛn yɛli ti bi nyɛ samli maa bi yɛli shɛli. Ninsal yi zuui watamilo n-chaŋ hal ti bɔɣili ka watamilo maa ti bi viɛla. N yɛrila ka di bi mooi. A ni tooi zani ni yɛli ni a nyɛla samli, dama a di pun zuli mi. A yɛtɔɣa yoli, yɛtɔɣa yoli ka a yɛli maa, ka di a lahi wuhi mi ni n zuli a liya. A m bi yɛlimi ni a A bi zuo ka a wuhi maa. A ka nyini n-nyɛ o aliya ni ʒe o maa, dɔŋ ŋun lee ka o yɛn saɣi yɛli ni o boor o, ka yo ti asiraachi kpalim mini kɔbisinu. N yɛrila do maŋli zaaha. Naɣ a ni zaŋ o chaŋ ti yihi m-mali mam zakuŋ. Ka a su ka a zaŋ o ti lab o. A di ŋuna a Yaɣ mi tiri yɛn liɣiri nyɛ maa ni bi kɔbisinu. viɛli maa yɛla. A m bi mi mi. A mi di yɛla wula ka a N jɛla n yɛri ni dee ee ti nyɛla samli ŋɔ maa. N nyɛ samli bi su ti mi. Di zuɣu di ka yɛtɔɣa shɛli. Man yaa bi bɔri gbaliŋ. Deemi a liɣiri. N je. Ee? N je liɣiri maa. Ka a je ka zaŋ ti ma ni man niŋli wula? A gba zaŋ ma nyini di pun zaŋ ti ma. To a gba zaŋ ma n gba bi bɔra. A nyama, wula ka bi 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 wan niŋ ma din nyɛ laɣa jɛpa? Ti pun bi diri kɔbisi nula ti bi mi. A wula ka bi bɔri ni bia yi ti kɔbili ka ti nyɛ nyɛ Ka man balima ŋun kɔŋ man gba ka ti ti kanta fito. Maria Rosa, sorry. I'm sorry. Maria. Di tu ni a yɛl o ka o gba lee zaŋli lɛbi ka o galigi ti o maŋa m-bo ʒishee domin biɛhigu maa ni be shɛm maa nyɛvili ŋuna bee dimaŋ ŋɔ ŋuna paɣa ŋun di maŋ zaa duhi li. Di zuɣu di tu ni a kpaŋs o ka o gba dii nya ʒishee. Kamani ti ni ku niŋ shɛm ŋɔ maa di ni nyɛ amiliya maa. Ɛhɛ asarachi din yi ku yɔɣi amiliya m-bala maa. A baŋ a? So di tu ni o. so yi beni di tu ni o gba yina nti niŋ binshɛɣu kam ka di dii di ti niŋ viɛnyɛla. Kaman o ni kana ŋɔ ka di nyɛla a fun kulimi na maa a di yɛn duɣimi ka yi di ka ti zaaha di ka yi dee yi lahi chaŋ o o o yi ʒini ʒini ka chaŋ yi suhu ɛhɛn di saha ma dee lala maa zɔri maa kpaŋsiri Man di yirimi ka yi kana maa ŋɔ di zuɣu yaa ti paami duu ka n lee bo laataa ka a du palli ti ta bindirigu na ka chɛ ti ku tooi ʒi di dee. Ndo iska chidi. Whoa, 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 whoa. Yeah. I was picking up your clothes in the closet. I was about to throw your jeans in the washer. Till I saw a piece of paper saying Tasha. I gotta say, I found this a bit shocking. It's some receipts here to say you went shopping. You bought some Nike shoes. Why you buying stockings? Boy, how could you lie to me? Thought you would die for me. I'm not accepting another apology. After 3 years, I'ma let it go. Can't stand around crying no more. Kaman wula kaman a kpa zaa ni ku zaŋ ma na nti zaŋ ʒili n-dihi ma vi shɛli maa. Kaman Sadiya, ma ni di mi ni ŋ-ŋɔ zuɣu ka m mi na kanna, Naawuni zuɣu Naawuni ku kanna. Kaman ma mi ni kaman a nyɛla takahi dirili zunzun ŋubira. Kaman ti ni ku kana nti ku ʒi ninsal so tooni maa kaman ninsal bulee bala. Nyama one, ŋuni n-ye liiga kubili n-tom kpuɣi jinjam kubili m-pahi di zuɣu. Namdi maa mini binyɛri soli kaman a ku chaŋ ti doli dɔns kaman ka kana ti doli irin ninsali ŋɔ kaman n do buɣa yɛn wali ka a bɔhi bɔ ka o ku yɛn wali ka a bɔhi ka o tom bi zɔri ma nambam tom bi zɔri ma vi kaman kaman ka dabiɛm shɛli bi mali o kaman man Natasha ka n tooi ʒiya na ka o tom tuma dama o tuma ma n yiri mini kaman laa shii yɛn ta ka chɛndi ka ti yɛn chaŋ n naa zuɣusaa di yɛn yɛn chaŋ amaa n bi chɛ a taali kaman a ni zaŋ ma na nti zaŋ ʒili sari kɔhi so tooni ŋɔ ku zom Naawuni maa ku nyo ma n doo ma sara ka o kɔhiri ma aba ka a ku zaŋ ma na kaman ti ku zaŋ ʒili o tooni binshɛɣu kam bi zaa n doo a ku zaŋ ma na nti ʒili o tooni maa dini n-ku biɛri ma zom Naawuni kaman niriba yi ku nya n-nya ni ku ʒi o tooni ka o tom bi laɣiri ma gba vi n-nyɛ li vi n-nyɛ li amaa m bi chɛ a taali Naawuni yɛn Who is to be blamed? My heart is to be blamed. Kodama sumbago, komilenye jame jergu, namiso yinye jergu, ajalelunga wetu warakanjara. Ndeche kantalima, anchanyi yelma mano chalentali no nolmatima. Kodama madayel manimir kantibel mandim no. Mba gafara. Mba. Gafara. Eh, Gabriel. To ka bayar ni mana. Oh, ami sana. Eh. Marhabu. To kulma. Eh. Wai. Ka sunka. Haka. Oho. Bihi maa dee n sɔɣi puli maa ka bɔ ni n dɔndɔ kaba kaba kpɛ maa. La, ni ŋuna tam kaba a ku bɔrila tuma, a ku bɔri tuma. Eh ah, ka yi bi niŋ ŋɔ yɛn niŋ din ka a di nyɛ doo maa tuma ni ba. Ai ba maa ka niŋ wa. Eh. Ah. Ba n tiri ya. Na na. Na fa. Yiŋ bɛ wula. Na. Di dabisa ayi. Na. Na. Ti gbɛya. N bo n bo n bo. Oi. Natasha gafara gafara. Ʒini ma. Oho. Ai, ami ka nyimbi dee a bi yɛma ni a mi sani kanna. Eh. Eh. Ah. Ma ni daa kuli yɛli maa. Naawuni ni mali li. Ami. Ka alaafee ka a di? Alaafee. Alaafee. To, din niŋ shɛm maa, a ni daa kuli yɛn ni n lihi nya n suhu ni bɔri so maa, ka di mi niŋ m mini o m-be sambani polo. Ni mi ni kpahi shɛm maa, o lu n-zahim ni bɔri shɛm maa, ka n yɛl o yi ti kana ka o pɔhi. Oi! Ai, din ŋuna, di di niŋ nyaɣisim zaa. Di viɛla. To din lee beni nyɛmi di maa daa yɛli ma nyin ni bɔri do so. Oi pam daa yɛliya. Ka yɛli din tu ni o mali binyɛr shɛŋa zaa sa bee ka laa? Ɛɛ, lala n-nyɛ li. To ka daa a lee n vihi o ka o mali a ni bɔri yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa sa. Oi m baba, binshɛɣukam, binshɛɣukam ni bɔri maa di bela o ni ka o lan tom mali li. Lala? Binshɛɣukam. Ka daa wa mali dee kikirim taachi maa din paɣisiri maa, a paɣisira ka yɛli maa. M baba, maa kaman din pa do so ŋun gbubi li maa, n ku chɛ ka o kpɛna dundɔŋ ŋɔ ni. To chɛla ka daa o dee o mali loori. Loorinima gba. A nya Alhaji Sabon Kuri jirambiisanima maa? To. Ka pumpɔŋ ŋun pa n-su. Oho! O ni ku nya laɣiri hal nti chaŋ ti dandali. To o ni bɔŋɔ maa, Sabon Kuri lan ka binshɛɣu ni, ŋun bɔŋɔ m-pa nya li. Ai! Man yɛli ya m-baɣa mi ya? Ai! M baɣa binshɛɣu kam. A kparisira maa m-bala. Ah, stars, man call a ka bi to pa. Oi! Ah, a mi ya ka bi ka ti kana ti pa. Ban ko. Ah? Ah, ti niŋ ready. Okay, okay. So to kam na yana re. Okay, okay. Okay, okay, to. No, I to, to. Bye. Eh, nyɛla di gbaai ma eh a ba lahi ka luɣ shɛli pahi n zuɣu bee ka laa a ma mi gba yaa so lahi ka luɣ shɛli pahi o zuɣu a lahi ka so eh ma so m pahi a ma zuɣu di zuɣu din ku beni nyɛmi ma yɛn ŋmaai saraachi ti o o yi ni yoya zuŋɔ ka biɛɣuni ka dali ka o yo ka yi ti kulisa ti tu o yi yɛn niŋ shɛli kam yi ni ti dila dee bunya ka yi lee yɛn dila Krismas ka yi lee niŋla a bimbimbim ka na miligi a din bɛ din kpalim la yi sa. Yɛn ŋɔ yaa, ti niŋ ku yɛn dila paati ka amiliya maa wuhi ya ka sokam baŋ ni man Natasha n-daamiliya ka bɛ niŋdi maa. Kaman town girl di tu ni a wuhiri levels. Mbo, tɔri zuɣu zɔri ni bɔri ni m bɔhi a shɛm, man bia m-bala man ku duɣi o. N mi pam man buma lana. N mi bi tɛhi ni ni lahi niŋ kuli niŋ man buma ni n ku lahi kpɛri di puuni dahinshɛli kam. M bia maa wula ka a lee bɔri o? Dama m bɔri ni o nya ʒi shɛli suŋ sɔhi biɛɣu ka n sa ti kani ka o ku niŋ wahala bee ka o ku yoli tɛm. M ba ŋun man pun yɛl o bɔri shɛli ni bɔr o. Man ni bɔr o shɛm ku nya, n ku bɔr o mi ni kaman n zil o ka o leegi n daamiriya paɣa. O ni bɔr o bɔri shɛli m-bala. Di ŋɔ a nia viɛla, pirinla nia viɛla ŋɔ maa zuɣu, eeh, man bee n-niŋ a yɛtɔɣa gbaliŋ. Di zuɣu man ku yɛn niŋla binshɛɣukam, amaa yi kuna ka n yɛl o, a ba pirinima ni tim ti yɛli ba, a ba kpeenima ni tim ti yɛli ba, di naai maa. Di zuɣu wɛ afa, eeh, a ni yo a saraachi. O yo a saraachi. Eh? Ala min ya ku yɛlima Dagbanli ka ku pinaanu sa. O malila buri nyɛ nira, o malila dee jɛrigu nyɛ nira. Doo shɛba maa ma jɛrigu nyɛ nahi liɣiri ka a yɛli. Jilli. Ee afa. Gafara ya. Tɛla niŋ ŋuma ŋuma bia dɔɔ de shee n buhi o nya din tu ni ti dee a yo a daasarachi wɔ zuɣu shɛm bee ka laa. Tɔ di zuɣu ti ni zam zam maa a ni yori miliɔn pishi o daasarachi bala ka a paɣa lɛbi a paɣa yaa di ku biɛri m-bala. Di zuɣu di nyaanga n yomi din tim ka chaŋ. To, din ŋuna din kana shɛm maa di nyɛla yɛlilibigirili. Dama n di bi mi ni ni kana di din lɛbigi lala. To, din mi ni niŋ ka di zini kaman saraachi yɔbu yɛtɔɣa maa, shee n-kuli yɛn ka labina. Ai, man chɛ a ni yɛli shɛm ŋɔ maa, a ti tiri gbini. Dabiɛm gbaai a maa. Ni labina, ni labina. Tɔri pa taali. Naawuni be Ka san kana. N san kana, san kana. To, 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 tɔri pa taali. Din ŋɔ so niŋ yɛda. Naawuni be suŋ maa, n sa ku chaŋ puni, n sa n do kpe ŋɔ n guli a saraachi liɣiri maa. To. Di zuɣu nia maa ni ku niŋ ka di yɛda niŋ ŋɔ maa, di gbaai m maa. Di zuɣu di doli a na bi yo a saraachi ŋɔ. Yi ku yi ha, yi ku vuligimiya yi sanga yi ni nya shɛli yaa. Vuligimiya yi sanga nyini wɔhim timo yaa. O pɔri gbaai m maa, o pa, o pa, n ti pa bɔŋ m ma. Chamiya, zaŋya tab chaŋ. Kuli ŋmɛmiya buɣim. Aliya! Aliya! Oh, yimna! Ye chaŋ jɛhima yiŋa nti da bulooku tima na ya. Eh. Dima. Cham cham yo yo nti da bulooku tima na. Yɛn zaŋmi larigi noli a wumya yo. Eh. Jim valiŋ. Yaa chaŋ ti kpalim nimaani. Ŋɔ maa zaa ko ka chaŋ ti kpalim bɛ maa eh? Ka chaŋ ti gahim la kuɣa a bi da block maa n nyɛbu n jɛla ama ice block kom kom bi yi kpilim kpilim niŋ kom niŋ loba ni ka di kpilim kpilim nyɛ zaɣ kpilim ŋɔ maa ka nyɛ zaɣ piɛlli bɛ loba ni maa da diri ka yɛli n chaŋ ti n gahim kuɣa ti maa eh? N yɛli n nyɛ block din mɛri li to zaŋ liɣiri tima na a ni lee bi nyɛ kum maa to zaŋ liɣiri maa bɛ ka chaŋ ti kpuɣila bini ŋɔ tima na ka yɛn ni block o. Man zaŋmi chani ni ni n ti da ka di chana n ti di ni n di doya ka ni di zaŋ n di zaŋ laɣiri maa n di sɔŋ nimaani ka ni di kpuɣi N zaŋ liɣiri maa sɔŋ nimaani ka kpuɣi bini ŋɔ na. Oi! Subhanallah. A wumya a mini a ʒii maa di ku nani. Di ku nani. A shee ŋali ka bɛ ku zaŋ ti ma na ka yɛn ni paɣi ma. Bɔ n-yɛn nani? Eh? Ka kpuɣi maa bini. Kpuɣi, yiɣisi kpuɣili. Kpuɣili chɛ ma. Ŋun ʒili maa, man di a bi sɔri chaŋ ba. Man di pun ʒili a ni. Sɔri o. Bɔ ka a ʒiya niŋ? Liɣiri maa bɛ a. Cham ti kpuɣili na, a ni zaŋ din doya ŋɔ ka a zaŋ li niŋ maa, yaa cham ti kpuɣili na, daa ka n yɛra maa. Ka nyi ka yɛri maa, Chama ti kpuɣi liɣiri maa na. O ni nɔri tariti tariti ka gbubi yɛ kurili maa. Chama! Oi! N tima yɛlli ka yi ni paɣi. Biɛɣu kam nyin ku viɛlim. Ai n zubaani mali a nyɛli. Saɣa de ŋɔ nyɛma gba zaa ni jɛri ʒiya shɛm. A ni zuɣu bin kɔhi maa ka change mi zaa nyɛma. Ai lihi maa nam nyɛ paɣa kala. Ko n zubaani ni ku kanima ka yɛra yina ti zuɣu ka n kana ku kanima ni ti pɔha ka yɛra ni kunkuni maa ka gba pa nyɛ zuɣu suŋ. La. Oi! Nyɛma n tiɛ ka n suhu paligi shɛm. Ma kaman n man daa pun yɛla yi kaman n bɔrila dɔŋ ka shɛta o mi yina. Kaman ni ku bɔri ni kaman ni daa ku yɛra do so ma A ni daa ku bɔri biɛm so maa. N doo ka wula ka n ti lan yɛra n je la a yɛtɔɣa mi yɛla mi yuli ŋɔ n bi bɔri li bia maa ŋuna di nyɛla tɛm ka ti zaa yusiri li boo kaman n zoba ni yɛra n nimmɔhi yɛtɔɣa ka a yɛri ma ŋɔ maa di zabiri ma pam n je lala di chɛ ka ti yaa zabi n jɛviri fa. Aai di saɣiya m bi lan yɛli so wula ka ti pun yɛn niŋ o pa yina ti bo ŋuna. Oi ka bɔb kam zɔri li. Oi ka bɔb kam ka di zɔri ma yɛli ye n konko n bɔb konko di daa yiɣisila 20 million. Ai bumbo kaman Don n ku nyu. So kaman next month zaa n gba daa mi ya shili yɛn bemi. Kaman a nya amiliya kaman bi bɔri irim chinchini di puuni. La. Reesi nima ni gili nima o ka ti yɛn ʒi. So haka puri o nyuma to o suya nabi ku yɛn ŋmaami na ti tahi. Kaman ni ŋmaai na ti tahi maa mi yɛltɔɣa. M mi a yɛltɔɣa ŋɔ. Din ŋuna m paɣi Naawuni pam ni ti Don maa ni pa yina polo maa. Ai n doo! Naawuni ʒili maa mi. Kaman Kaman Tamale girls girls bɛ yaa n-gbam tiŋa. Bɛ yaa ku yɛn gbamdimi. Ai! Di saɣiya. N ni ku be kpe, n ku suɣirila Naawuni ni Naawuni yiɣi ma biɛm tali ni. Ka yaɣi. Kaman zo ni yɛra yɛltɔɣa kaman ka a yɛra o di O nyɛla ɛhɛn no ma nyin naaya ni o nyɛla a bɔrila biɛm ɛɛm don ka a mi nyɛ biɛm. So yaa din ŋuni yaa din dali maa. Ti zɔri maa din ŋma kpihi o. Dama biɛm ŋɔ maa di nyɛla time ka ti zaa yusiri li. Kaman this time around biɛm nyɛ ma. Ɛhɛn ba ni ti pa kpe safu ni maa n lahi pa biɛm. So a ni yɛri neen shɛŋa maa doo maa yɛn naai yɛm lala. N je lala m bi bɔra sarigi na pala n zuɣu ni n je li kaman n je jɛrili n doo n je la kaman n jɛfiri n lala nyɛ n daantarima n jɛfiri. Di zuɣu maa ni ku ka a ti yɛla yɛtɔɣ shɛli maa dini n-nyɛ li, n ni labi yiŋ polo. To a mini ma binshɛɣu kam zaa yi yɛn niŋ, n ni ti a tibili. A ka problem kaman n dee ku maagi a maŋa, n nabi ni saɣim ma ni laɣiri. Kaman o yɛli ni ni daa mini maa ni o bɔri ni kaman o chila laɣiri kaman ka o maŋmaŋ gba bihi. Bɛ zaŋli pa o ŋɔ o yaa kana yiŋ di pasi ŋ-ŋɔ o kɔɔli ka. Di bɔmbuya ni ka di gum ko n-yɛmda, kum gba yɛmdimi. Di kum ba lan gba ka n-yɛmdi maa. Di maa saha maa na benimi. Ka nyɛlimi baŋ ka ti nya. Hello. Ah, sweetie. Kum ya malama o. Eh. An be yiŋa mini ma m-beni. Ok. So a kanna pumpɔŋɔ. Ni ŋuna n gula n ku chaŋ shɛli polo n ku be yiŋa. Tɔ. Bye. O be yoma yɔ. O be yoma. Ni o ku bela round about ŋɔ kanna. Ah, din ŋɔ n gba dana pumpɔŋɔ. Ka che wei. Ka yɛla maa. O bi yɛli shɛli. Maa bi yaali n puni a nyɛ ka ŋuni n bala ŋuni n bala. Hello. Hello. Ah, n kana. Ah, n za guli nyaanga maa. Ah, a be guli nyaanga. Kula yɛn guli nyaanga palli maa zuɣu. Okay. Okay, so, bye. Kpaŋmaŋ bɛ o ni. O paana. Oi, o paana. Lollola. Oi, nimmohi. Ai, mama yɛla n doo ŋɔ ŋuni o naa bi di yɛltɔɣa. A yi yuusi dirigu bee ka che. Dirigu maa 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 ni sabigi. Ai ka che ma ni yuusi dirigu ma ku tooi diri ma ni diri nuu maa. Chaɣa ku dila nuu ŋɔ. To timma timma na ku luhi ma luhi la bɔɣu ŋɔ. Luhi bɔɣu. Wai, awunya. Chaɣa kana. To niŋ ŋɔ ai a wuɣirila a nuu ka ye ye. Nomuni ne ba. Nomuni ko yihi na ma mi ma ma no zema. A wuɣirimi ka n ye ye binyɛra maa ni. A gba yi na ni bɔla n bala. Ka che ka n na. To zaŋ mi. To ku ka ni. Mi shinkafa ŋɔ maa sokam mi yɛli yɛya. Bɛ bɔhim yɛla. Wai naɣi ti nim. Ma. Amaa ka tamali ŋɔ din bala. Tamali ŋɔ. To ti ni yuri yuŋ maa di niŋ ka ti ŋɔba. Mama, yuŋ ni ku paai ka ti ku chaŋ yuŋ kilaasi maa. N kpani kpani maa. Yi ku kpe yuŋ 2 o'clock o ni tam ka sokam diri bindirigu. Ami, a yɛli lɛri ŋɔ maa. Ami, oi. Ma. Oi. Lambe. To. Janga. Janga. Ma. Ma, ai na dang hanjim ka nyɛ nim bɛyi. A du ko ba bɛli mi gba. Ko ba bɛli mi. Lambe. Tɔntɔn, dukuya muɣimi. Ah, ŋun yanda. Kuli ŋɔ mi. Ayo, tani ma yi daŋ maa ya. Binshɛɣu ka man yɛla. Mali pa bɔbi zuɣu ka nyɛ maa. Dini ʒe maa. A bin daa taarila. A yi nyɛ ŋun ka bukaata. Ai, ma ŋɔ pa. Ti niŋla kuya ta. To chɛla to yuŋ ŋɔ din garila ka yɛn ŋɔ. Yuŋ ŋɔ yaha? Yuŋ ŋɔ. Ai, ma yuŋ yuŋ ŋɔ yaa nyɛ ti yuŋ kilaap ma tin chani shɛli maa. Di lan duɣi kama a yɛ binshɛɣu man ti yɛn man ti yɛn chɛmi ka a di lan duɣiri yili ŋɔ. Kama n ba zuɣu. A mi ŋun o ni Dagbaŋ doo ŋɔ n yɛla chɛ pam ka chɛ ma n nyɛ ŋun ŋuna ni kuli chaŋ ka to a kuli yɛn duɣi nyɛ mɔri ma ka ŋmaagi o maŋa. Ka lee bi ŋmaagi. Oi, chaɣa na darigi maŋ. Puli maa yaɣaya. Ma, ko ma mi ya ka lɔɣu maa ni, maa n tooi. Ee, ma ko ti kpa pa ko ŋuna woi. Dr. Dunga hakila bi doli ka ni. Mana, mana la. To. Hai, hai, nyini. Kamna. N lam na wula ni o kpɛrila duu ka ni. Ee, n chani noli yaɣa nyɛla. N ba n kpɛrila duu. Abe, kpɛ du dini. Lab ti ʒili. N la, to nyɛ m busim yɛltɔɣa. Ka busim shɛli nyɛli, ai wula. Ka bia yɛn kpɛ duu ka ni o lab ti ʒili ni wula. A n waya n buroku n chɛmsi n deei n taabo ka mɛ ka kpahi ka yɛli yɛli di kpɛ taali nyɛli. Bɔ ka o niŋ ka a yi ni o di kpɛ? Bɔ o o yi bi niŋ shɛli. To nyɛ yɛltɔɣa. Tɛhi ya yɛli a yi niŋ shɛli yi teei yi ni deei yi niŋ shɛli. Ti ni bi niŋ shɛli di zuɣu ti ku tooi teegi. Wai! Kpɛma kpɛm ka chɛ a. A bi niŋ shɛli wai a kpɛ duu maa ni fiɛm kuwa. A saha bee diɛma? Wai nimmohi ma nimmohi zaa ka n niŋ ŋɔ maa. Yi bi niŋ shɛli. Shɛli na paai ŋubi shɛkawe ni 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 bombaya maa n mɔŋ yi yidana a yidan ni dee ka ti yaba naa bi niŋ shɛli. Ayi m paɣa maa mimi ka a kuri kana bini ŋɔ yi ku shili kana dundɔŋ ŋɔ ni a bi diri li ka ti ti a di ka bi taagari la nyɛ taali. Ee ayi di ka yɛtɔɣa gbali ee o ʒila kpe ka yi zaŋ yi shɛkawe yina nti ŋubi ka yiɣisi nyu kom ka yiɣisi kpɛri duu maa ni. Yi bee kpe duu maa ni zuɣu, yi bee kpe biɛɣu ni. Man daa mi ka bɔhi na ti niŋ ŋun su yaa ban bali o kpanjɔɣu, ka man su a mini dee yili ŋɔ Ni bihi ŋɔ maa zaaha. Ka n suma maa, m bi mɔndi ka a dira. Ɛɛ, to ka yi zaŋdi ŋɔ maa, a mi ya, ɛɛ, m bia ka za ku deei ti ti dala bindirigu maa ka ti ti di kani. Yi zaŋla, yi, yi kahila yi naba pa taba n-ŋub li zaa waati ka yiɣisi ni yi kpe duu. To yi gba bee kpɛm duu. Di baa lan daŋ nyɛ li. M ma, A, yi mo yɛra m bi bɔri ni yɛtɔɣa. man ba yiŋ m-bɔŋɔ maa boo? Ka m ba yiŋa? To, ka o gba kulim o ba yiŋa, ti bi chani shɛli, o gba kulim o ba yiŋa. Wai, yi kpe yi dini, Naawuni zuɣu, wai! Hal ka m ba zuɣu yi kpe yi lahi gbe yili o shee je nyɛma m ba bihi. Kpɛma ti kahi a yi ŋmana ka yi yina kuli. Yili nyɛma nyɛma so tilim ma yili o ka nya man ku saɣi ka yi zaŋ yili o leei dee n lɛbi dee Krismas diri buni nya tam kam. Tab kam ŋɔ maa ka yi niŋdi ma. Naa zuɣu n yi bi nyo yili o naa ŋun bɔhim ma. Yɛn nyola yili o ka ti zaa vuhi. Ne chaŋ kana ai Odomos. N kanna. Zanima zanima zanima. Eh ai. Aba. Nyam busim yɛtɔɣa. Wula. Shiri ko lihimi man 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 ŋɔ man n su paɣa ŋɔ mini dee bia ŋɔ ni yili ŋɔ zaa ka do kpe ŋɔ ka yi ti ʒi shee ka a wuli na nyama. Duuma ni ka bɛ bɔri ni duuma ni ka bɛ bɔri ni bɛ kpe. A yaɣi lala maa. N ti ku ŋubi shee ka a wuli ŋɔ zaa piɛb ka n do kpe. A mi ya ka zaŋ ŋmaa ka ti ti di kani. Bɛ dili laa ka yiɣisi n-nɔri dabdab ka deei PK Chungɔŋ maa ni o kpe duu maa ni. Mali yo gba ku kpe duu maa ni tom ma n su yili o, n su n su yi mini binshɛɣukam din be yi o. Dinzuɣu yaa yi bee kpe duu maa ni, yi mi bee kpe duu maa ni zuŋɔ yɛn nyoli mi ka di deei ka ti zaa lee vuhi. N nyɔbu yɛn nyoli n ko n dabila yili o. Yɛtɔɣa shɛli bɛ daa yaɣi n busi yɛtɔɣa ka a yɛri Mani. Ka a ku ŋme yili chɛ ka a wuhi zuɣu. N kurigim jinli bɛ ka la. Bɛ di mi ni maa subu mini chɛ ka a wuhi maa, bɛ daa zuhi ma bɛ ka la. To di saɣiya ka ti ka a bɛ maa ka a bɔra, m ma ni chaŋ ti dana ti ti o. N lan je yɛla nyaaŋa, chɛ ka n ku nyo ka sokam chaŋ o chandi, n nyo ka sokam ku o kpabu. Man yili maa m-beni ka yi beni diri awa deei biɛɣu kam maa. Chɛ ka ti suhuri. Ko ba mo so m-bi bɔri a yili. N ku sun yɛtɔɣa ka a yɛli. Ihi, ihi a yili. N ku yɛn dabi yili. A yiŋa. Ihi m bɔhim a yiŋa. To chaɣ n nyo. Chaɣ n nyo ka so kana Di A niŋ pa shɛm maa, di bi niŋ. Di pa tali yee. Hey, hey, di pa tali. Eh, man ni pun ʒiya ŋɔ, man ka tuma. Man pun bɔra tuma. Eh, to Zuɣu yaa, zuɣu, niŋ suɣulo. Afa paɣa sani man chisi yaa bɔ din mahimi. Odomos. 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 Ai kuma me. To tebe nyo yilo. Tebe nyo yilo. To chama. Oh, ma ti nyo na. Ka ti ku ti nyo ayi ngabe o. Awai. Ka wula. Nyo ŋun ya. Man daa jiya wahala miya. E to tebe ha nyo. Ka di yɛrila ka maa liri ma maa, di yɛrila la. Afa nye be o. Yiri bu ŋub she ka wee mɔŋ ma dina kana la. Mi tuma ni. Hey. Man ma yɛli. Man ma yɛli. O mi nyoli maa o bahi timi. Man ma yɛli. Odomos di saɣaya kulima. Di saɣaya tiŋgbara. Yili wurinda. Di saɣaya di saɣaya yaa bi bɔri yaɣa yaɣa yaɣa. Di saɣaya di saɣaya. Balima. Afali Kumanu, saawara ka zaŋ a ni ti mali. A nya Afali Kumanu, o ŋarima yuui tiŋgbani ŋɔ ni pam, ka n tɛhi ni o yɛn taɣimi ka o bi taɣira. O ni niŋ ma lala niŋsim maa, di gari ayi ni ata. Ti chaŋmi ti karim yaɣishɛli, liɣiri maa di yaɣiya. Ka Afali Kumanu ti ku zaŋla kɔhinsi bihi ŋɔ zaŋ ti ma, ka ya ya din bɔŋɔ maa ŋuna di paai tariga. N ni zaŋ la ti mali saawara. Bahi nyaŋ gba ti ni karindi maa, a karim maa di bi yihi a. A ku tooi kari gari yina polo ni. Shee a ku niŋ wuruwuruwuruwuruwuruwuru maa ka bɛ tɛhi ni a fa nya. Ti ni bɔŋɔ nima ka ti mi a daashee. Ahi kabakaba ka a niŋda, ka lee ti wuhirila man ni neesim. Ka ya yɛn zaŋ la ti zaŋ sɔŋ a, ka a lihi lala yɛtɔɣa maa puuni, ka chɛ o ni niŋ shɛm ŋɔ maa, n ku deei li ŋɔ tiŋgbani ŋɔ. To, a fahim ma. To, m bahi ma. A nya yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ŋɔ maa, nyin pahi ma m-ma. A nya Afa Lukmanu yaa ninvuɣ biɛɣu bala. A ni yɛli ni yi ni daa karim karim ŋɔ Afa Mahamad yiŋ maa ni Gbammuna bee o to kpali zuŋɔ ŋun na ku yiri maa kpalimbili kɔbiga ka o zaŋ na ti tim ŋun na ku yiri ka a kpɛri na ŋɔ kpalimbili kɔbiga ka o zaŋ na ti tim nyini nyɛ Afa kpɛm ya ŋɔ kpalimbili kɔbiga ka o zaŋ na ti tim a mi ʒi karim maa ka a ni ku yɛli maa a ka baŋsim kpee. Bɛ ka lahi nyɛli ka n ŋɔ maa ka a yɛn zaŋ niŋ a ni maa. To di zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ n ku yɛn yihi o mi nam ni n yɛn chaŋ ka a zaŋ o zaashee maa n yɛn yihi o mi poosi ni ka a zaŋ nimaani a yi zaŋ nimaani yaa biɛhigu maa ni niŋ dɛdɛ. To lala biri kɔɣinitali ka o bi ka bɛ ti chilim o booni Afa Afa Lukmanu kuli gbuna n-laai o maa. O daa zaŋla jiŋ ti o ni o zaŋ bihi puhi jiŋli ni o zaŋ musulimi puhi jiŋli. O ni zaŋ ʒe safu ŋɔ ni ŋɔ jiŋ tooni ŋɔ, ka paɣisaribila ti so jinjam garita. Ŋun ni lihi o gbuna maa, o naai Fatiha ka yɛn kpuɣi kuli o laa ka tahi ni kuli gbuna n-lahi o aha ni ka di yina. Di zuɣu ninvuɣ biɛɣu bala. A ni ku yɛli ŋɔ maa, zuŋɔ n zaŋ n nuu dihi li, n yɛn yihi o mi na. N ko yihi o mi Ka zaŋ o kparigu maa zaŋ ka zaŋ a zali. Ni chɛ ka o baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. Yihimi o kparigu maa. Lala ka n ku yɛn niŋ o. Domin a ku tooi zani polo ni karim ka a yi polo ni. A ku tooi karim ka a yi polo ni. Ka a yɛn be sara tooni ŋɔ maa. Nyini n-nyɛ yiŋ o liman kpɛma. Naawuni zuɣu a deeri ti ma di viɛli pam. O ni tira laɣ shɛŋa man ni ti a din garita. Wula ka a nyɛ tiŋli mam ka puhiri tuma ka ŋun yɛn diri garita? Aliya wula? Eh? Ah, n na kparim. Wula? Eh, di zuɣu din nyɛ shɛm bala maa a kuna nyin doli boli nyin boli mo bahi to nyin doli ma nyasa bai ma nyasu pam di zuɣu kpaŋ maa ma eh a ku doli di ku di saha ku doli mo mo doli boli maa ka boli ne boli ne boli doli boli maa bai ma nyasa nyin Bɔi tɔɣa ka o yɛri shɛm. Mbayi ma nyashi pam. Mbayi ma bini maa di mini n num o chahi. Subhanallah. Bɛ mo yɛltɔɣa ka a yɛri shɛm. Yu yu ni ku paai. O ku yɛn yɛla ni ŋ ŋɔ maa ka n ku ŋ cha n ku ŋ cha n ku ŋ cha ka di na n ku chama. Balima ŋun bɔŋɔ yɛn be a kɔbili ni o saɣim maa yɛli. Sɔhima n sabi yɛla O ku bayi ma, o ku bayi ma, o ku bayi ma, o bayi ma bini o wa. Subhanallah. Ni chubu. Bɔi tɔɣa ka a ti yɛli. Ku wa, o ku jam ŋɔ. Di ni ku paana. Ka ku wa shiri, ku wa shiri, ka di ku jama. Sura jɛri ni zo kpɛhi. N ŋɔ yaa afa Amaru zom Naawuni zuɣu a ni ku kari ŋɔ a bi lee ku ti ku zaŋ n zaŋ o chaŋ ti ti o laamba lala ka n pun bɔri ni n niŋ. Ka bi nyari shɛhira, to a ni dii beni n-di shɛhira ŋɔ maa, ŋɔ din tooi yi zamaatu ni. Din pani a nya ninvuɣ suŋ zuɣu, o ʒini luɣ shɛli yɛlli ni lan mali yuli. A ku tooi mali yuli. Balima ŋun ŋɔ yɛn je a kɔbili ni a yuli ni saɣim. A chama, a jɛrigiya pam, a mi ni tiŋli maa m-bala. Din mali kɔbiri. Garim ka ti chaŋ ti na Naawuni jɛrigu ni ŋuna. A ʒi yɛri ŋɔ ka di yi polo ni ka vi kari ka. Di ku waami. Di ku lo kpila din lo waɣila chama. Chama. Gafara. Eh, wai. Wa alaikum salam. Bismillah. Wai. Marhabu. Wai. Mbali mama. Bismillah. Bismillah. Wai. Ko ko marhabu. Na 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 Na, yung bia fianga. Na. Na. Na fa. Na. Yung maza. Tigbeya. Bo fa. Ana bo fun fun wala. To eh na ndi. Mbali ma alafiya kiti asopolon. Eh alafiya. An yɔn yɛn ti mi di bɛ wula. Naan zom ti nambɔɣu. Ami. Eh musulunsi daa diini puuni. Di tu ni niri mali suɣulo. To a mi yi mali suɣulo ka ti baŋ ni suɣulo maa a ku maan tooi n gbubili. A'a a yi je taali ni kpɛbu a baligiri la maŋa. Ni yɛli tɔɣa shɛli ŋɔ maa a daa ti ma pini ka n taɣi deei ni nuhi ayi. To amaa musulinsi daalibarika pini ŋɔ maa n ku lan tooi gbubili ka yi niŋ kana n-ti suhi a ka labisi a pini ni nyɛ shɛli n-zaŋ ti a. Domin yɛlimaŋli binshɛɣu ŋɔ maa yɛlimaŋli ŋuna o yaa nyaŋ ma. Di mi bi tu ni m bi kana ti yɛla ka di nyaaŋa filiŋ ti beni, di tu ni ti ku zaŋ o na. Dinzuɣu ka n chɛ ka shɛhira beni ŋɔ maa, dinzuɣu ti kulisi o mi na maa m-bala. Oi! Balima, maa gba wa a gba mi yi niŋ laa maa gba mi ni a bi mali domin a ni tooi teei ni daa zaŋ bia ŋɔ na ti gbubilira wula ka n daa yɛra n daa bi tam ka yɛla n balima yee pirinla din nyɛ yinim di anabaawa ni foli la zuɣu bɛ ni niŋ suɣulo shɛŋa hali ti kani yi gba nyɛla ban ni tooi niŋ lala suɣulo dama yi ni zani bɛ zaashee din daa su n zaŋ bia ŋɔ maa na ti zaŋ taai ŋɔ maa domin m mimi ka a ni tooi mali suɣulo n-deei o n-gbubi o. Afa yɛlimaŋ ŋuna a yɛli ni tinim afanima ti ni zani anabaawanim zaashee lala n-nyɛ li m bi chihi a noli. To amaa hal anabaawanim maa yi di beni zuŋɔ dabisili ŋɔ, bɛ muni ŋɔ bɛ naan ku saɣi deeg o. Yaɣa bɛ ŋali ŋɔ bɛ ku saɣi deeg o. Afa n-ʒiya la, o ni niŋ ma niŋdi shɛŋa n ku tooi kali, n ku tooi kali. To di zuɣu yaa, a man nyɛla m baɣ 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 n daan ti tarimi n je yu saɣimbu ni ku zaŋ o na ŋɔ maa, o kulimi na maa. Din nyɛ shɛm m-bala. N kuna. Di zuɣu salamu alaikum. Oi wai. Ka alaikum salam. Bala n sani ma. Ka alaikum salam. N waya. Yɛtɔɣa maa ee wula ka a lee bɔri ni man niŋ bia maa? A ni labisiri o ti tiri ba wula ka a bɔri ni n ku tooi zaŋ o leegi m paɣa? Ɛhɛ a mi ni daa zaŋ o ti tahi. A ku tooi zaŋ o leegi a paɣa to a bɔri a nyin chim o ŋubi ka nyini duɣu. Malima bia maa o daa na. Ka nyini duɣu. Sex n daa nyɛ o. O daa na bi puɣisi o daa na be o paɣiri ni ka a zaŋ o ti tahi. Ka a dɔbi o na o daa bi puɣisi o. Nyini. Ka a doo yo o ka ti labisi o Ka ti a bɔri ni a filim m bali maa yuli. N be filim a daa beni di shɛhira nyɛ di A zuɣu. bɔri ni a filim o yuli o tiŋ li man muni. Ka o paɣa ti yɛn dihiri o vi biɛɣu kam kam ŋɔ maa di su di tu lala. A daa beni ka alikauli maa lu. N daa Alikauli maa din kam mi kana ni ti yɛla yaa ya alikauli maa ti yɛn yiɣisi li zaa m-bala maa ka Naawuni di shɛhira o gbibbi di nyaŋ maa. Ti chama. A daa di zaŋ laɣ shɛli ti ma ni a sarati lala liɣiri maa ti ni daa zaŋ li ni ti ti di mini m paɣaba daa yɛn ni laɣ jɛpa. Ka tafiki. Ka n ŋɔ yaa ka din ka man bɔra ka din ka man. Toliba toliba o yɛn chaŋ. Asarati maa ti lɛbi. Ne ne kuma n ni paagi yaa o n di di do ti ni kuma n ŋɔ ko kundi ni o ku chɔ. N ni na ŋɔ. Di ni paagi bu na yaa di daŋ ŋɔ Ka o ku ma yɛn ku niŋdi ma. Ee, a nyɛla bala maa, a ni niŋ shɛm maa, a mali a. A nyɛ a ni niŋ o laa ka zaŋ o ka zaŋ o ti zaŋ ʒili ma. Mani. Di ka zuliya ka ka mali ʒɛbdi. Laa m-bala gba. O yɛn jɛri ŋɔ hali kɔɣila gba din lo. Naawuni o na o duma Naawuni ko o da. Ni labisi o na ti ʒili ya. Domi yi ku tooi niŋ o ŋ-ŋɔ ka labisi o na ti gbibili ma. Ni ni labisi a ti tiba yaa. Zɔri, tuwa bɛ wa? Ti gbɛya? Zɔri, n di bɔrila dee, n di bɔrila piɛta. M ba parisi o kala da sa. Kala da sa ka. Zɔri, a ba parisibu, a ma parisibu, a yaa paɣa parisibu, a yab doo parisibu, ŋɔ ka bɔri parisibu? Taali ka n yɛli maa. Ka ba taali ka oi, sɔri, a nyini pishi ka a yɛn boli ma la a yuli. Ŋun nyɛ a ba parisibu? M ba parisibu, ka di niŋ ka di yɛn mali noli n-faai ka m boli la zuɣu, ma yiŋɔ zaa gbubi li. Oi! Ba ŋun noli piɛm ka SRSA zoosi paapu ŋɔ. A kpe n-nyɛ ma, a ba kpe n-nyɛ ma ka a booni ma parisibu. Oo, wato yiŋɔ zaa gbubi li mi ka bi yɛli ma, Nyini ŋun ʒe o tu ni a yɛli ma li ka n wum, domi nyini n-diri yiŋɔ. A yi boli ma li, binshɛɣu ku tooi niŋ a bee o, domi a ni diri yiŋɔ maa zuɣu. Naawuni ni bɔh a. N shɛhi maa laɣifu. A kpama a boli ma yu shɛli ŋɔ, m bi tɛhi ni to m bi lahi yɛn da. M bi lahi bɔra m bi lahi yɛn da piɛnta maa, to paai pɔŋ kɔhiri li. Ni taɣi shɛli polo ti da maa maa ni dee ni turili n-nya a. Amaa shɛhira, a boli ma yu shɛli ŋɔ, Naawuni ni tim teeku ka di ti zaŋ a mini a yiŋnim zaa naŋgban yini n-chaŋ ka di naai. A ka a barika shee je n-nya. Naawuni bɔh a, Yuli maa la bolli, Naawuni ni bɔha. M bi niŋ a yɛda ni yu shɛli a ni boli o maa. Naawuni ni ʒili a jɛrijaha ka ti zo kari puni shee je yoli daa duri n-wa. Na gba pofu. Na gba pɔŋ. A no be ka be o sisin yɔrigu shee je. Naawuni ni bɔha, to m bi lahi da. A ti lahi nya ma kpe. Ni yɛn ka yɛn a ti lahi nya ma kpe ka n yɛn ni yɛn dala binshɛɣu nyin bɔhim ma. Naawuni Naawuni kuya yi zaa naŋgban yini. Naawuni gba parisibu a bee yi yuui nyini parisibu shee nyoo Naawuni gba parisibu shee nyɛ yoli nina luɣisi ka buɣi zuɣu wula bee bunya maa yoli ŋɔ. Pɔi ka Naawuni bɔha, a mini a Naawuni bɔhili, ee a mini a Naawuni bɔhili, shɛji o wula alaafee daa duri wa ka bɔ tahigu ba. Biɛni maa yaɣiya, a ku bi nyami to ŋɔ maa ka zuŋɔ bihi ŋɔ maa niŋda ka ka bi lahi paari bi saha ka kpiri ŋɔ maa. Bipola ŋɔ maa di ku daŋdi kpe ŋɔ maa ka yɛtɔɣ shɛli nini tubo bi turila ninkura. Wula ka ba ninkuri ŋɔ kana ni ti da bini ashitɔɣu ni? Ka a gbaai maa ninkuri ŋɔ tu ka dabiɛm bi mali. Wula tu? O ku tu maa. Wula ka o tu? A'a, a lan bɔhiri ma shɛm, nir ŋun ni tuma ka n lan tum maŋa. N yi yɛl a o ni tuma shɛm, ma mi man tum maŋ maa. A ka a mali halli pam. Chɛ m mali, dama a wula, wula ka a yɛn tuma la? A dee ka parisibu ka o yaa bɔya. A na puuna. Ya de ye ka parisibu ka o yaa bɔya ka a na na puuna ka mi ni zabila yuli ŋɔ maa. Oo, so yuŋ mɔha di bi biɛra. Man mi zabila parisibu maa ka ka bani ka bɛ yihiri binsabila ni bani bani n-diri ŋarima. Lala zuɣu ka a tila bɛn pihi muna zipiliti. Wai! Aba! Man yu a wai n gɔhi a yuui. N gɔhi a yuui. Oi, a yuuya. Ka yɔ. Eh? Ti nya biha mini luhim. Ai, aba yoli buri bee pun bura. Ehe. Ai, di zuɣu ku chɛ ka a daa shili liri. Ni ni daɣa poori ŋɔ ni zaa ka sokam yahi. Di ŋmari shili. Ai, cham wuni. Mbe Faris. Mbe Faris. Dim suɣulu. M bɔri a mi ka a yina shɛm. Zuɣu dim suɣulu m bali m-bala. Dama m mina biɛhigu ŋɔ m bi lan baŋ di soli. Di zuɣu ka n yɛli ka di nyɛla n tuma la taali shɛli, a ni yɛli ni tuma taali shɛli. Dama biɛhigu maa, biɛɣuni lan neegi m bi lan mi yɛla sɔŋ, a mi na lan yaag o kuma. A mi taali shɛli ka n tuma bee binshɛɣu m bi mi, a ni kul niŋ ma amiliya hal ni zuŋɔ. M bi lan baŋ biɛhigu maa soli. Abba, ti na bi chaŋ shɛli bakɔi na ku bala maa. Ka n wumsi labi ni ŋun ʒi ŋɔ biɛɣu neei a bee lee m-bɔhim laɣidira ti yɛla. Nyami a yi lan tom yi n-ti amiliya maa dindali maa yuŋ a ni daa ku start lab maa m bi lan baŋ di zuɣu. A ku yi a suhu bɔra ka a kuna bee ka a bi kuna. Biɛɣu ni a mi n-di a n-nyuya a baɣa kani. Hal fiila di n-ti ma duu ŋɔ ni ka di nyɛ problem. Abba, ma ka laa n-di tu ni kaman m mini a be. A lihirila sambani ti ni daa be shɛm. Di zuɣu ka n yi yɛn niŋ bɔra, n nya ni tuma taali shɛm ka a yɛli, ka n lee tim sambani dama m mina ka laa ka ti daa be sambani. Binshɛɣu din kuli niŋ muɣisi ma hali n-ti ku ya, to binshɛɣu bi lan zabiri ma ni. To hal a bi ti ma gba ka n di, a bi ti ma ka n nyu, di bi muɣisi ma. N-ti paai pumpɔŋɔ a yi ya, a ku kuni ya, a bi ya, a bi ya. Natasha, Natasha, a ni yɛri yɛtɔɣa shɛŋa maa zaa, di ŋmanila a miri yɛla. Nua ka yɛn miri ya, man yi di miri ya, naan ku lan bɔhi. A ni yɛli ma hal m-paagi ka a kuna m bi tir a laadira ka kum ni m-bɔni ti ni bɔni maa. Di chɛ ka ya yaa miri yɛla maa. A teei ni kaman a ni daa be a yiŋa, a ni daa diri bindiri shɛŋa, ka di nyɛla mani n-darili na ti tir a, ka a piiri a suhuyiɣi bindira n-yɛra, ka n darili na ti tir a, a mi a ni tooi teei li bee? Maa teeya. A ni tooi teei ni ti ni daa yɛn niŋ amiliya? N ni daa yɛn niŋ amiliya ka n yɛri maa. Man daa bi tɛhiri ni kaman a ni kuna, a na bɔri ni n dihira, ka nyuura, ka suuna, ka yiina. Domin a yɛliyura, a ni daa kul buɣisiri ma, a ni bɔri ni a miriya maa, a di amaŋ shɛm. A ni tooi teegi a daa yɛli ma ni nyin bɔrimi ni a taɣi taɣibu ŋɔ, ni a bɔri ni a taɣi la bu pinaayi din dahin yiŋga. A bɔri ni amiliya maa di ti sheekimi. A bɔri ni kaman nyin di amiliya maa di niŋmi ka biɛri ku. A ni tooi teei ni lala nim ka a daa yɛri ma. N daa bi tɛhi ni kaman a na maani laasabu kaman a ni kuna, a ni dira. N daa bi tɛhi ni a maani lala laasabu, dama man daa yɛli ya kaman di di nyɛla lala, di daa nyɛla a bela a hankali ni bee a yi daa maani lala laasabu. A ni daa buɣisiri ka amiliya mali yaa ka ti niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ maa, a daa naan ku tɛhi din niŋ maa zaa. Paɣa, a yi bɔri ni a niŋ amiliya ka dira ka nyura, di bi tu ni kaman nyin bɔri ni a niŋ amiliya maa ka dunia zaa ha ka bɛ wumdi damli. Ma bɛ ni tooi wum a daamiriya damli ka di nyaaŋa ka di ti bi viɛla. A yi daa bɔri ni a diri ka nyura, a daa naan chɛ ka ti niŋ amiriya maa soochi ka yikɔna beni ka ti dira ka nyura. Amaa a daa yɛrimi maa a ni bɔri ni amiriya mali yaa shɛm, a ni bɔri ni ti daamiriya di wuhiri yaa shɛm. A daa bi yɛri ma a ni bɔri ni a kuna ka ti biɛhigu ti viɛli shɛm. Ni nyɛla maa zuɣu ka a niŋ binshɛli n-tum ti a ni ka a suhi ka taɣi ka ti zaŋ tum ti a puuni. Banim maa daa yɛli ma ka n zaɣisi ni n ku wum, ka n zɔnim yɛli ma ka n zaɣisi ni n ku wum. Zuŋɔ din paai ma ŋɔ, ŋun ka m mali guuri ye. Yee, doo yili zali ma zaa, wayo yɛli ku wum zali ma zaa. Yee, ka n kumdi ka yɛri yee. Oh, doo yili m-bala, m pa taba yɛn doo yili ma m-bala. Wayo, doo yili ma m-bala, n doo yili ka n kumdi ka yɛri yee. Eh, doo yili m-bala. Suna yini ku be nyaaŋa maa. La. Abba tin ku niŋ amiliya maa hali ni ni zuŋɔ kaman kana yim ti pɔhim m bi lan labina n-ŋɔ a ku gbubi la n-taali. Ayo, mali alaafee ka a dini maa. Ai, ka shɛli Bole muɣisa. Binshɛɣu bi muɣisi. Binshɛɣu ku tooi bi muɣisa. Zubaani, yɛla, yɛla maa pa yaɣiya. Pumpɔŋɔ n tɛha man daa ku niŋ amiliya maa hali ni zuŋɔ man bi lan nyɛla nyee n-vuhi hal ka Naawuni zuɣu ka n yɛri ŋɔ. Pumpɔŋɔ yi dan maa, Naawuni zuɣu a mi o daa lee guurimi ni n kpɛna dundɔŋ maa ni ka o pili lala bini maa bee wula? O nini kuuya pam. Zobaani hali dibu ni nyubu ka di nyɛ problem. N zo ka amiliya ŋɔ daa wuɣi yaa shɛm ŋɔ maa ka a ti bi nya nyee yɛn vuɣi dundɔŋ maa ni. Ma hali di yi daa chɛ yaa maa wuhibu di daa naan so. Pumpɔŋɔ yi dan maa ye man dibu ni nyubu, ŋumbila mi man ni diri shɛli o gba mi ni nyuri shɛli. Biɛɣu mi ku neei ka o zaŋ gbali maa n-sa tiŋa n-ye ka o ni tooi gari dibaata sambani ni, bɔɣa n-di bɔɣa n-nyu. Ayi, bɛ di ti yɛri o ku kana ka n gba mini o ku di ti maŋa ti du n-kani. Oi Sadiya, a mi doo ka m be ni la bee man dini? N zo n yiri daa mi ni n ŋɔ ka o be. Man daa naan ku saɣi ka o mirina n-yɛn dundɔŋ ni bɛ di siri o yina ti bɔma hal ti niŋ nimaani dee. No. Man liiga kubili ŋɔ lana m-paɣi Naawuni. Paɣimi Naawuni. A gba zaŋ di fiila shɛli ŋɔ maa di ka ni bɛ mi nyɛ liiga kubili. Man chɛli. Ka chɛ ma ni kuna yili ŋɔ hali nti paai dabisi shɛli ni paai ŋɔ, man dibu. N nubu ni n yɛra binshɛɣukam, naɣila m bi bɔrila binshɛɣu. Ni ku bɔri binshɛɣu din ka o yɛn niŋ ti ma. Bom Naawuni. Naawuni zuɣu ka n yɛra maa. Ni ti ku yɛn tabi n jɛri ŋɔ, ni ku tabi n jɛri ka o baŋ binshɛ shɛli din muɣisi ma ka n tabi n jɛri maa, lala bini maa ka o yɛn niŋ ti ma. Yɛlim ni bɛ paɣiri o maŋ maa zuɣu. Naawuni zuɣu, Aba, Aba Natasha, ku yuli maa miliya ŋɔ din daa wuɣi yaa ya shɛli, ka chɛ laɣishi, ka chɛ. N zoba, n je ni kana ka a teeri o chɛli la binyɛra, m bi lan bɔri ni a teeri li. Yɛtɔɣa kura m-bala. Aai, o ni ti niŋ a shɛm ŋɔ maa, dini n-gbaai ma n-ti a yaɣi, ka chɛ man yuli lala miliya ŋɔ maa din daa wuɣi ya shɛli, ka laɣ shɛli chɛ din ni. Ka kum ti yɛn ku a ka a ʒiya yɛri ŋɔ maa. Kaman a ni diri fiila shɛŋa ŋɔ n-jiri din muɣisi ma ka n kana ti mali saawara. Ni mali saawara ŋɔ a gba zaa di yɛn yɛri ma la yɛtɔɣ shɛli din yɛn chɛ ka n suhu ma. Ka a lan ʒiya n-duɣiri n suhu, a ni yɛri shɛm ŋɔ maa, n suhu ka a duɣiri ma. Ɛhɛɛ. Man fabili mi ka chɛ o ni yɛn niŋ lala ŋɔ bi mali ka chɛ amiliya maa din daa wuɣi ya shɛli ŋɔ maa Natasha. Oi! M paɣa Naawuni ni liiga kubili ŋɔ lana. Dama ni mi ni yɛn kamina nti yɛla ka a yɛli ma yɛtɔɣa maa, amaa pɔpɔ ŋɔ a turi ma m ma ni kuli. Ka chɛ ma ni mi ni kana ti yɛri ŋɔ maa, a gba yɛn diri ma la hankali yɛtɔɣa ka a ti yɛri ka man dee maa kuli na kuma Naawuni zuɣu. Zuŋɔ biɛɣu ŋɔ n-nyɛ a bi di. Ai, dali zaa o ni di. Mani n-chɛ ka a yɛri ka n suhu biiri ŋɔ maa, dini zaa o ni yi o na bi kuna binshɛɣu man bi lan nyari shɛli. Nyama, n zo ba ni daa kul be n yiŋa ka o niŋdi binyɛr shɛŋa maa, man ni kul kuli doo ŋɔ yiŋa, man kobo kobo jinjɛm di bi lan lu mini doo maa sunsuuni. Mani n-chɛ ka a yɛri ka n suhu ŋɔ maa. Ni ŋuna n-doo chɛ a ni luɣi nti nya nyaani nyɛ laɣ shɛli ti a, ka a lee zaŋ chaŋ ti da bindirigu bia ŋɔ. Ai, man ka pili bindira ku pali duu ni ku bɔri shɛli din ka yɛn di. So nyin deemi ŋɔ maa, a ni chaŋ a ni bo bindirigu. Ai, man ŋuna liiga kɔbili maa zuɣu, n ku mi n-da bindirigu maa ni. Bansi. Mistake n daa bala ka n daa yɛli shɛm maa. A gba ku chɛrila mi di yɛtɔɣa kura ŋɔ ka nyin ku gbubi li. Ai, man fabili mi. N niŋmi suɣilo. Binshɛɣu n kani woligi ka a gba n ti ku lan ka a ka a diri fiila shɛŋa. Dammi yɛtɔɣa kura. Natasha nyɛ nyɛbu. Abba wula ka a niŋdi shɛm maa zuŋɔ dibaa la m-bala ka a be sambani ni. Abba, nyama ti kpɛrila yiŋ tam shɛm. A ni ku yi daba shɛm maa zaa sipaasi ŋɔ ka a ti kanna. Ka lala wula ka a bɔri li? Natasha, a bini ŋɔ maa di pa di pa ŋ-ŋɔ noli yaɣi. A yi mani, ma mi bɔri zuɣu biilim biɛhigu puuni. Ma soli ka Naawuni mali a. Lala chandi, man pun chana lala chandi hali ka ti bɔhi ka a kuna yili ŋɔ. A ku tooi kuna ti wuhi ma ni ni chaŋ lala. Man chani gba m-paari goya ka kunna. Ma ni tooi yi m-paai goli nti kuna, so bi tooi wuhiri ma lala. Tuma chandi shɛli mi beni. Di chɛ ka n yɛri ka a yɛra, di a soli kanna a yɛli ma lala. Soli kanna a ku tooi zaɣisi ma. So mi ka n wuhiri ma lala. Ma yɛltɔɣa yuli ka a yɛli ma maa, ka daa nyɛ yɛn saɣisi ma. Eh, nyɛ yɛn saɣisi ma. Ma ni yɛli ma, ma ka taali ka. Ka taali ka a yɛli a ni yɛri a bia nyɛma ka a wuhiri ma la. Eh? A ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli maa chɛ ka di zani a tariga. Oi, pa n suɣili o, ka lala m-bala. Ka pahimi suɣiri yɛltɔɣa, yɛltɔɣa yuli ka a yɛli ma maa. A ni yɛli ma yɛltɔɣa shɛli, a ni kuli lihiri ma maa, a yiŋa n-kpee bɛni. Eh? A yi yiri yuri ni ni binshɛɣu, a bi paɣiri Naawuni ni a ni nya du viɛlli beni, a yiŋa n-du ŋɔ ti ti o di beni. Ka a tum taali yɛtɔɣa n-yɛli, A nya zuŋɔ, eh, a nya zuŋɔ, a yɛn kuli la a yiŋa. Ma mi bɔri zu bili yɛtɔɣa. Ka lala yɛtɔɣa ka, ka ka lala yɛtɔɣa nyɛla wula? Lala yɛtɔɣa nyɛla ka lala yɛtɔɣa n-nyɛli. Ka a ni yɛri ma yɛtɔɣa shɛŋa maa, so beni ni a yɛri ma lala? Eh, a kuli lihi ma maa, a yiŋa n-kpe beni. Ka yɛtɔɣa yoli m-bɔŋɔ. Wula ka a yɛn wuhiri ma ni ka n yi yuui ka n yi niŋ bɔni ti ni bɔni ma? Lala ka man kul yiri hal ti bo a ko ka n yɛn kuna ti wuhiri ma ni kaman n di lan yi, a ku wuhi ma lala. Man mina ti chani saha maa. Di di tu gba ni a paɣiri Naawuni, a ni nya du viɛlli beni n-nyɛligir o tooni maa, a yiŋa nɔri ti ti bi beni. Ka a ni tooni gari shɛli zuɣu maa, a yiŋa lala garo ti ti o di beni. Ka a na nyari du viɛlli tooni ka nyɛri garo tooni ka ku paɣi Naawuni ka ʒiya wuhiri ma ni ka n N yiri ti yuri, ma mi bɔri zuɣu biɛlim biɛhigu puuni, ma mi bɔri zuɣu biɛlim biɛhigu puuni. To a yɛ zuŋɔ, ma mini a biɛhigu din naai maa, di zanila tarigi maa. No, m mi bɔri zuɣu biɛlim, a ni kuli a yiŋa ka n nyɛ kaman ka n suhu maagi bee kaman ka n nyɛ suhudoo di so a ni bɛn biɛrim zuɣu shɛm maa. Wula ka binshɛɣu kam, saha shɛli kam, m ma bahi. O yɛn tahi a nɛb. Paɣa yɛma la, ku chɛ ka suŋ zani a tariga. Eh? A suhu.